Selamat pagi guys. Saya ingin unboxing, bukan unboxing tapi unbongkaring Go Mixer Roland yang saat ini sudah saya lepas bautnya biar cepat. Jadi coba lihat aja. Nah, ternyata jeroannya cuman seperti ini, guys. Jeroannya ini memang gak seperti yang kita bayangkan. Rapet, rapet dan penuh dengan komponen-komponen yang luar biasa menurut saya. Sesuai dengan harganya. Nah, saat ini udah saya bongkar ini. Silahkan dilihat aja. Di sini banyak chip-chip yang menempel. Oke, saya kira cukup sekian nih unbongkaringnya.